Prezidente Repúblika selebra momentu istóriku Timor-Leste adere ba ASEAN, ao mesmo tempo kondekora medalla kolar Orden Timor-Leste ba Embaixadór Brunei Darussalam, Wan Hadfi Lutfan bin Haji Abdul Latif, ne'ebé mandatu remata ona. Serimónia agradesimentu ne'e realiza iha salaun Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kuarta-feira, loron 28, fulan Maiu, tinan 2025. Selebrasaun ne'e realiza hafoin deklarasaun Prezidente ASEAN ne'ebé fó sai iha Simeira ASEAN ba dala 46, loron 26 to'o 27 fulan Maiu, tinan 2025, ofisialmente anunsia Timor-Leste nu'udar Estadu membru ba dala 11. Nune'e liuhusi eventu simples ida-ne'e, Xefe Estadu fó agradese ba embaixadór sira-nia servisu hamutuk hodi apoia Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Tanba aban ha'u arranka ba Singapura. Entaun, halo eventu simples ida-ne'e iha prezidénsia, para hamutuk ho embaixadór sira ASEAN. Agradese ba sira hotu-hotu, sira-nia apoiu, Timor nia kandidatura ba ASEAN. País sira ASEAN ne'ebé tinan 20 nia laran sempre hamutuk ho ita. Durante mezmu períodu ne'ebé susar iha Timor, sira sempre ne'e marka prezensa. I mós para despedida, Embaixadór Brunei, iha tempu badak nia fila ba Brunei, remata nia mandatu ne'e, kondekora nia Orden de Timor, kolar. Tanba nia hanesan embaixadór sira seluk, ha'u sempre buka rekoñese, tanba sira reprezenta sira-nia país, reprezenta sira-nia xefe de Estadu, o rei, tanba ne'e mak ohin halo enkontru informál ida-ne'e, ho de'it líder sira, embaixadór sira ASEAN. Prezidente ba iha Singapura karik asuntu saida? Reportajen Gilberto dos Santos ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.